Waangalizi watukufu wa mapicha, hama nde namna ikao ngamridungao makati yanu, ngaridjihundrao randzi nda hunu Mdjendjeni, harumwa ledjera lahe Mbadjini, mahala nikao ngari mahala nikao ngarendao na uenshi ula mkazo de bwe lasa lahe madji, la hu mkabala unu wa Itsahidi, hama nde namna ikao riziono harumwa shiwandza rasmi ikao ndo pvaka hendelea ye mahafali. Epvenge makati yanu ngaridjihundrao pvahanu ikao ndo wandru wadjao waenshi. Waenshi namna ebwe lasa yalendao na ukaziwa, makati ndani yo. Epvenge waangalizi watukufu wa muhafidh wale fola mafidja ima ngwanisao ukaya ari wanu waheya mbapvi. Ngwanisao ukaya ari wanu waheya mbapvi. Usaba zahe, katsudjuwa. Mimi kaulo. Ewa, yanu tsi nde ya tumba yao. Wala kilengio yapvo, wapvo wasigirwa wandru pia wadja hemendru walawe, wambe kila kile mimi kia unu. Naam. Mbabi ze tranche zinu za zinu. Za dzodzo. Ah, de, mbaba hon, kubona kwa tazi. Ah, shaba, kabla kuberi ni baraka, yonga, lo, kujalisa. Nge wangalizi watukufu ngaronao wa muhafidhu wa lesiwa la Ngazidja, haura pvanu wala ndru ikao ndo wenyi ze habari zinu, nana ye waziri yadhwaminishiwa wadjau ye madji Komori, nana ujumbe. Nana ujumbe ikao wadja harumwa ye hafla inu, minhum nde muhafidhu ikao hatsagulwa wa nyumeni makati yanu, djikorenga ze dhwamana harumwa omwezi uwo, wenge wahudhuria harumwa mdji unu, ili wadje wakaze le. Leo ngatsuamba, sazila wa ubishi. Kaya wandru wakaona hama zinu tabiri djoko fanyishiha pvo wakadwambilwa ka hayina usiku conférence, hayina usiku nde madji Itsahidi. Leo wandru wadjuwa shuhudiyo kaya déjà wandru waonao ze ndrongoo, hau yakale uyo, wandru wadjuwa re bismillah hau kaza le bwe lasa, ili ze ndrongoo zindje ndziani. Wadja utsi wono wala ndru ikao ndo wenyi ze hazini. Na ndo wananyasi wahe mashinwa. Manyasi mashinwa ngwao pvanu, waka hadhuru harumwa eshiwandza, ndo wadjuka endelea eshiwandza shinu pvenge. Naritsengele mbapvi hanu ikao ngaridjo hima ndo, rione enamna le bwe lasa lidjo kale na ukaziwa, ne muhafidhu wa lesiwa la Ngazidja. Ngale alete kwa pia nalitosea hiyo. Wenge makati yanu ngaronao shiwandza ikao ndo litengwe lilindwao wadje wende na ushangiria muhafidhu wahe lesiwa la Ngazidja, hau kaza le bwe lasa ya. Le bwe la gayo ikao leo inu, ledjera lahe Mbadjini, ho jimlifu wahalo maudu, wadjo hundrana na madji mema marahafu. Hahunwa, haurumia, harumwa ze ndrumio zontsi pvenge ngarone waziri, ikao yadhwaminishiwa ye madji ne énergie, nge pvanu, nana wadjau ye muhafidhu yatsagulwa wa nyumeni ulindwa yarenge ze dhwamana zinu, nane muhafidha wahe lesiwa la Ngazidja, Muhidini Said Farwata, ngo pvanu ngamwamini ukaya, wandru wadjuka hende na ukaza le bwe lasa ye makati yanu. Epvenge ngarona wadjau he namna wala wandazi, hani wala wa shule, hani one shule inu wadjau, enzi mandaongo, wadjo ndo pvanu, na ngamuono ze gilets zipvalwa na wandru wararu, wo nde maire, ngamuono muhafidhu wa lesiwa la Ngazidja harenge le surtout, hautria ha mara ya mwando, hau kaza le bwe lasa ye makati yanu, muhafidhu wa lesiwa la Ngazidja, wadjau ngarono le bwe li hanikiwa djau le bwe wadjau ndiho. Ngadjoka ya weidu ndzadze mwinyi hazinu, Ikao nde ya Tanzania, pvenge ngaronao, esa hari ye bismillah, eno wakati yanu, haukaza lebwe la saya. Bila shaka wadjao, wandru ikao nde washangiria ze ndrongoo zinu hama nde waziri ya dhwaminishiwa ye madji. Wakati yanu wadjao nde izamu yahe, wendo nao kaza lebwe la saya ure bismillah tsena. Wadjao ngamono muhafidhu ya tsagulwa, ndo arenge ze dhwamana zinu wadjao, bila shaka ikao ngamuamini ukaya ngudjo dungiya ze ndrongoo zinu, hapvo yaka, hakahadhiri pvanu, haono eza kafanyishiha neza hambwa. Ngamono wadjao ye maire waha mkabala unu, wadjao nde yarenge shwabaha ha mara ya raru, ye makati yanu, haukaza lebwe la saya ha mara ya nne. Epvenge, ngamfikiri hama ze ndrongoo apvasa zihundre nihaya yahazo, le djera lahe Mbadjini, ngwaone twamaa yahao, yoka maudu kwana utabiha madji, yoka mabavu mendji, wakati hama nda unu, utabiha madji, epvenge ngaramini ukaya e madji ikao ngayadjihundrao harumwa le djera linu ikao. اللهم تقبل توبتي ومغفرة أجري ومغفرة والدي برحمتك يا أرحم الراحمين. وعلى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.